Apay, akastoy ti biyag. Agrurutap ti parikot. Apay nga uray anya ti aramidek. Jak makasapol iti solusyon. Apay, anagsipnget ti aglawlaw para kanyak. Kaano asumingising ti init? Tapno lumawag kumamot ti dana at taluntunag. Tapno lumawag ti lubong ko. Apay, anaatap kanyak tinapintas agasat. Mapili ka di, tirumbang nga agbyag itinasayaat. Ti pagbayan, tiragsak. Tao akmat, ngam apay, amailidlidingak. Apay. Napno ti lubong iti parikot. Agluplupyas met ti solusyon. Tunggalwa a manakanak adda ipus na apagkaak. Tunggal sumangbay arabii adda sumaruno a bannawag. Ket iti tunggal pan nakaidugmam no tangaden tayo ti langit adda latta na bisked atakyag akada tayo ket mangbatak. Dagiti tugot iti dana ti biag. Don't forget to like and share and subscribe to this YouTube channel and hit the bell button. Naimbag nga oras yung amin gagayam. Ti pakasaritaan nga intay kan biag ita, kat naadaw itipadas nga impatulod ti pagayam, anagpailingad itinagan a Josie at Tagala Union. Ngam adda itay ti pagilyan a Canada. Kastoy man ti kunana. Dear Manang Emmy, ilingad na klaangan itinagan a Josie, tubuak iti La Union. Iso ati pagsasao nga Iloko ti kang runaan a lengguwahe mi ije balay. Daytoy a drama ti kanayon a dengdenggan mi idi adda akpay dita Pilipinas. Iso ang naragsakanak idi nasarakak to YouTube channel yo. Manipud idi kanayon akon nga agdengdengeg no kasta break ko iti trabaho. Naawis mo tiriknak anang ipatulod to'y pakasaritaak, nang runa idi kanayon ko amangeg, dagiti padak nga OFW, nga adayo iti pamilyada, nang runa no adda okasyon. Sapay ko mamanang tamapili ang maidrama ti pakasaritaak. Rugyak man nga rod, ti agsalaysay. Josie, bakit? Kumusta kan? Nasaya at matlakay. Mailiwak unayan kada kayo ka ni Ronron. Naimbaglaan ta video call. Kanayon kayo makasarita kan makita nang runa ti anak ta. Mailiw kami matan kan ka, Josie. Wen nga ron, mami. Miss na miss da kan ni daddy. Oh, apay analiday ka anak. Di ka agdanag. At kikita tayong tumatlaang inton makaawi da. Talaga miss kan, mami.
Kuma, adda ka ditoy. Kas madlaang kan ka, kaya't kayong matan na makadan na. Nga masapul at tulungak ni Daddy magtrabaho para itinaranya ka masakbayam. Ngem, mami, kaya't ka na marakop kan makadin na. Anak, amo ka narigat. Nga masapul nga ramidan dayto ni Mami para kan ka. Agurnong tayo para itinaranya ka masakbayan tayo. Bakit? Amo mo't asuportaran da kay ti day tapanggap mo. Amo mi apara iti pamilya tayo tar aramidam. At yaman naglakay. Talaga nagrigat ti maya tayo kada kayo. Nang runa no da okasyon. Narigat. Ngam, amom? Okay lang kada kami iti anak ta. Napatpatag kada kami ti masakbayan ti pamilya tayo. Nang runa ti masakbayan ti anak ta. Naliday man, ngam, amo mi apara da ito iti pamilya tayo. Agi aman nakitipan nakaawat mo, Juan. Nagasatak. Tanada anak iti asawa aman nakaawat. Kan natibgar akas kan ka. Agpadat ang agtrap-trabaho para iti pamilya ta, bakit? Kabailan tayo da ito eh. Pada-pada tayo amang pasangbay iti anyaman nga okasyon iti biyag tayo. Nga uray adayo tayo iti tunggal maysa. Wala kay. Agi nanos tayo. Kanyangay nga rod. Adayo tayong matititunggal maysa. Kat inton makaawidak. Busugan kayon to iti nairot nga arako. Urayin mi dayta, mami, ha? Aganad ka dita, Josie, ha? Wala kay. Aganat kayong matita ka ni Ronron, ha? Patpatgan kayo unay. Patpat ganda ka mat unay-unay. Bakit? Di kagdanag. Kabailan tayo da ito eh. Ron anak, nakaidasara kon. Mangantan Daddy? Oh, apay analiday ka anak. Okay ak lang, Daddy. Di ka madanagan. Anak, amamukan. Amok no okay ka no saan. Daddy? Sige anak. Ibagam kanyak no apay analiday ka. Maliday anak namin. Tamabayag pa makaawid ni mami. Narigat talaga anak. Maawatan mi ti marigriknam. Amo mi anarigat para kan ka. Nga awan ni mami iti danam. Amok, Daddy. Talaga lang amin amis kon ni mami. Oray siya anak. Kailiw kumot unay ni mamim. Ngam amumot niyar aramidan da iti ni mamim. Para iti masakbayan ti pamilya tayo. Saan ka di? Amok, Daddy. Diyak ngamin malaptan tagliday. Nang runan malagip ko ni mami. Okay lang da ita anak. Sana bale. Adda kami mat dito'y kadalolam. Kandag iti friends mo. Agyaman ak, Daddy. Kabailan ta da ito'y ron anak. Di ka agdanag. Tainton makaornong tayon. Ken malpasan ti kontrata ni mamim. Agdadan na tayon ton. Daddy, kadin natan ton ni mami agselebrar itan yaman nga okasyon. Oy, ada ka matgayam dito, Ron. Itay paberberukan ka. Apay ka di, Layla? Mas daawak ngamin. Masansan nga agmay-may saka. Ha? Awan? Imposible nga awan. Basta, di naklatan ni Kaskaso, Layla. Sana mabalin friend ka. Siyempre, madanaganakan ka. Apay ngamin, anya ti mapaspasamakan ka. Kailiw ko nga minon ni mamik. Kaya't ko na makadun na. Di kagdanag. Siguradong hagawid tumatlaang ni mamim.
Agyaman nak iti day tangayang bagam layla. Sapay la kumatay ti mabiit. At danton nagpaiso ni mamik. Sir, adda ko makayat ko adamagan. Anya da ita, Josie? Sir, adda ta posibilidad a makaawidak. Mailiwak ngamin una yan iti pamilyak. Kayat ko kumaida makadan na. Nang ronak at umadanin ti kasangay ti anak ko. Josie, amo mo tagasapulan da kaunay dito kumpanya. Ado tinas ka na may ring pas. Maawatak, sir. Pasensya kayon. Nabayagmat ngaminan adyak nakaawid apulos. Kat amo ka maragsakan ti anak ko no makadan nanak iti panagkasangay na. Mawatan ka, Josie. Amo ka narigat isa sa Adam. Nang runag at awan dito'y Canada ti pamilyam. Ngamamom, kasta akmat idi saan ko pa'y anaala dito'y ti pamilyak. Nakaro aliday, kawa kan iliw ti marikriknak. Ngaminan anusak ti amin, aging gay tinaalak ida dito'y. Sir, Adadagiti target sa masapol ang mairing pas tayo sakbay ti deadline. Dakil ti panagtalag ko, kastamot ti board iti kabailam. Isungarod asika tinakaitidan day ta responsibilidad. wen, amok sir, ngam promise, ag double time makagtrabaho inton sumang petak. Tapno maabot tayo ti target tayo. Amo mi amin na nagagat kang agtrabaho, Josie. Ngam narigat ti sitwasyon tayo ita. Iso nga importante ti kaadam dito tapno siguradong agbali na naanayas ti amin. Maawatak sir, pasensya kayon. Nagpaspasara kaklaan. Mawatan ka, Josie. Narigat ti maya dayo iti pamilya nang runan o da masungat nga okasyon. Ngamsapay la kumata maawatan mati sitwasyon ti kumpanya. Wen sir, kat agyaman akmat iti pan nakaawat yo. Siya akong ti agadjust, tapno na saya at ti trabaho tayo. Agyaman akmat, Josie. Gapo iti may papa ay mo para iti kumpanya. Di kagdanag. Tanumal paston ti amin. Mabalin mo to ti agliv. Tapno makadil namat ti pamilyam. Agyaman na, sir. Uray amok nga alanganin ang makaawidak dita Pilipinas, impadas kulat ta tinagpakada iti boss ko manang Emmy. Ngam saan akon anaklaat, idi imbagana, asaan amabalin, ta importante ti akem ko iti kumpanyami. Kadawyan ngamin nga ado dagiti nasken nga iring pas, nang runa no umadanin tinaitad kada kami a deadline. Nagsakit a panunutan ajak manen makaden na ti pamilyak nang runa no da espesyal nga okasyon. Ngem tinang patibkarlaengen iti pakinakam ko ket ti maipaay ko anasay saya at amasakbayan para iti pamilyak. Lakay, impadas ko kinasarita ti boss ko.
Numabalinak nga agawid into nagkasangay ti anak ta. Talaga ka no asan ang mabalin. Kasta ka di bakit? Apay ka no? Ado ka no tinaskan ang may ring pa sa trabaho. Nang runak at ada itad kada kami a deadline. Kasapulan dak unay dito eh. Talagang aron nga awan tinamnama makadenada ka dito into nagkasangay ni Ronron. Amumot ang magagara na kun ang makadan na kayo. Nang runak at nabayag mo't basitan adyak nakaawid. Talaga nga awan maaramidak. Masapuldak dito'y trabaho. Okay lang, Josie. Maawatak. Amok mo't ni inaramid mo ti amin. At tapay mo't siguro mabalinta nga aramidan. Tapno nalagsaklat at ti selebrasyon ti kasangay ni Ronron. Nga uray adayo tayo iti tunggal maysa. Pasensya kan lakay. Talaga nga minakayat ko kumaama paragsak mo ti anak ta. Awan tinaskan nga idawatam iti pasensya bakit? Saan mo matabasol? Mapay nga at trabaho aron mo nga may ringpas. Amok nga importante dito trabaho. Kat kasi tinakunakon. Maawatan ka. Maawatak ta sitwasyon mo dita. Ang yamanak manan iti panakaawat mo. Tinapatag. Ipatpatag tayo ti tunggal maysa. Siya kunti makaamo amang ipalawag ka ni Ronron nga anak ta. Hello, Mami. Kumusta kan? Mailiw akong kan ka. Uray siya anak ko. Inawagak ni Dadim idi kalman. Amok na imbagana kan kati amin. Ngam kayat kalata makasarita. Mami? Nakasaritak ti boss ko anak. Ngam pasensya kan Talaga sa anak ang mabalin nga agawid. Taado tinaskan nga iringpas at trabaho ni Mami. Okay lang, Mami. Mawatak. Pasensya kan anak ko. Ipatulod ko lang ang regalo kan ka. Thank you, Mami. Naragragsakak ko man da ka ditoy. Bayam, bumawi akto apaman ang makaawidak. Ag-celebrate tayo. Uray no saan mo a birthday. Okay, Mami. Basta promise, agawid kan to Promise anak. I love you. I love you too, Mami. Ronron, apesan ka matagtagari. Awan, Layla. Nabanugak lang. Akpaiso, kaslag damot problema. Imawag namin ni Mami kidi Rabi. Talaga ka na sana makaawi din ton kasangay ko. Bayam, basta dak lang ditoy. Di aramidan ta happy ti birthday awan ni Mami. Thank you, Layla. Nagrikat lang kami na talaga. Kailiw ko ni Mami. Kan apalan kayo nga da Mami na tunggal adda okasyon ang makadenden nayo. Sigurado ang naragsak tumatla ang ti birthday. Sapay la kumalayla. Thank you, friend Kanay nakaparagsakan tunggal malmaldayak. What are friends for? Ala, o may kakit din. Mapantan iti classroom. Malidayana ka talaga. Diyak man lang makadon namot ti anak ko iti kasangay na. Ay, mailiwak una yan kadakwada. Para mat kadakwada da ito nga aramidak.
Kaya't kung agbalinto na saya ti masakbayan ti pamilyak. Nang runa ni Ronron nga anak mi. Amo ka din akbaybayan ti Diyos. Amo ka madaurak tumatlaang dagito ya panagladladingit ko. Ni Juan ti umawawag. Apay nga ta. Hello, Juan, Lakay. Hello, bakit? Kumusta? Okay lang, Lakay. Madama nga rod ada kayo ti mapampanunot ko. Sakbay nga imawag ka. Among bakit? Talaga analiday ta anak ta. Manipod na amuan na saan ka makaawid. Pasaray saan pa inarumrumari ti selid na. Ha? Pagkunaamat. Nadlaw ko itay. Saanin ang naganay gaya kasi ti sikod. Kanayon ang nakadadayo ti nakaiturungan ti imatang na. Amo ka talaga narigat para kan kwa na ti amin. Iso akayat ko nga da ako madita para kan kwa na. Nasyaklamay sa maawatak ti sitwasyon mo dita Josie. Ngam ti anak ta. Amo ka saan pa anan anay ti pan nakaawat na. Talaga kaya't nakamakadin na inton kasangay na. Uray siya. Kaya't ko unay makadan na ni Ronron inton kasangay na. Ngam kasano. Anya ti aramidan. Di mon panunutan dita. Inawagan ka laeng. Takayat ko amamom ti amin. Ngam di ka agtanag. Patsik ama iliw-liwag ng tumod lang ti amin. Siya kundi makaamukan ko na. Bakit? Agyaman akmanan Lakay. Siya kundi makaamo ang panunot. No kasano ama paragsak ko ti anak ta inton kasangay na. Sige. Kastalangan ti aramidem. Tapno oras saan tayong agdadan na. Basta agbinadang tamang ipaay ti pagragsakan ti anak ta. Ayos daytan. Nagrigat at talaga ti mayadayo iti pamilya, manang Emmy. Nang runa no nabayag asaan ka nakapagbakasyon, wenno nakaawid gapu iti trabaho. Marikriknak tinakaro apa naglidliday ti anak ko. Nang runa kat namnamaan na sumang petak iti panagkasangay na. Iso akas may sa pamilya, ar-aramiden mi kanilakay ko ti amin, tapno maparagsak mi ti anak ko. Kat mapunas amamin pinsan tinalabas apan nakailiw na kanyak. Tidak kala pagyamanak manang, kat ti kinasupportive ti asawak. Iso adyak matunay aglidliday, no kasjay amalagip ko ti anak ko. Gaputa amok asaan abaybayan ti asawa. Ngem makalawas sakbay ti idadateng ti kasangay ti anak ko. Kastoy tinapasamak. Pinaayabandak ka no, sir? Well, Josie, ada tinapat ngay pagakon ka. Anya ka diday ta, sir? Umunay ti amin. Kaya't ko tagayaman kan ka, gapo iti kinagagat mo. Kan gapo iti dedikasyon mo iti trabaho. Amok ti kinariga tapagdaldalanam, nang runa nusumkan ti iliw mo iti pamilyam. Ngamit ilikodan ti amin, inaramid mo latta anasaya at ti trabaho. Thank you, sir. Ar-aramidak lang ti rumbang para iti kumpanya. Wen, amok na ita.
Iso akas pagyaman mi kan ka. Napagnunumuan mi iti board nga. Kanda ka iti bakasyon mo. Ha? Agpay so, sir? Ay na, agyaman ako unay, sir. Naparagsakdak iti dayta na ibagayo. Amumi nga importante kan ka ti pamilyam. Kat napatag ti umadani na panagkasanga iti anak mo para kan ka. Iso kayat nakamot nga ipaayan iti panawan. Tapno makadinam ti pamilyam iti masungat nga okasyon. Agyaman ako unay kada kayo, sir. Di kay agdanag, bumawi ak inton agsubli ak ditoy. Awanan yaman na, Josie. O, akan na kayo ti panagbiyahem, ha? Katnam na magbalin kayo anaragsa, kiti panang selebraryo iti kasangay ti anak mo. Agyaman na kiti pa nakaawat yo, sir. Kanti pa nang ipaayo kanyak iti gundaway, ama kadanak ti pamilyak. Awan ti problema. Katidanon mo iti anak mo, ti panang kablao ko kenkwana, Josie. Katulitak, aganad ka, iti panagbiyahem. Hello, Josie. Kalati awag mo. Adda na pintas mo ipadamag ko kan kalakay. Talaga? Anya dayta? Makaawi, dak. Masambot ko di pa nagkasangay ti anak ta. Pinalubusan na ti boss ko nga agbakasyon. Daytan ti kapintasan adamag nga naawat ko ita, bakit? Saan mo pa nga ibagbaga ka ni Ronron ang makaawi, dak, ha? Kaya't ko asorpresaan ti anak ta. Sigurado ang maragsakan ti anak ta. Numaamuan na makaawid ka, Josie. Wen, amok. Iso kayat ko ang sorpresaan. Amumad no kasano ka close kanyak ti anak ta. Kano kasanod kaliday na, idinaamuan na sa anak ang makaawid, iti panagkasangay na. Amok, Josie. Kat sigurado, agbalin nga espesyal day ta nga aldaw para iti anak ta. Ay na, excited ako na makakita iti anak ta. Kan makadan na kayo manan nga agama. Oray siyak, Josie. Kat makuna kaday tuyon ti kapatgan a regalo ang maawat ti anak mo, iti panagkasangay na. Katagyaman akitipan nakaawat mo, iti amin na pagdaldalanan ti pamilya tayo. Patpatgan ka unay, Juan. Patpatgan ka mat unay-unay, bakit? Iso nga urayan mi nga rod ti isasangpat mo. Ilingid ko pa'y lang dito'y dagiti bagahin, bakit? Amangan nga min no makariing ni Ronron, no ipan ko nito unog ti kwarto. Wen lakay, okay lang. Ay na, excited ako na amang sorpresa kan kwa na inton bigat. Maragsakan to lakit di ang makakita kan ka. Inton bigat ka inton nga giniliw. Oras lang ang ti maururay. Agkasangayan ti anak ta. Masorpresa lakit ti dayjay. Sigurado, Josie. Nabayag ngamin na di ka nakawid. Ngamit ha, adakan dito'y. Naragsak lakit di ang marambakan ti kasangay ni Ronron. Ala, umay ka nga raw din. Aginanatan. Sorpresaan tanto lang ni Ronron inton bigat. Wan, Josie. Amo ka na banog kay ti biyahe. Nasken ama kayo na nakamatan.
Ron anak, nakariing kamot gaya man. Daddy, good morning. Anak, ada sorpresak para ken ka. Ha? Anya dayjay, Daddy? Agkidam ka pa nga umuna. O sige. Aday ta. Nakakidum akong, Daddy. Mabit lang agbilang akiti talo. Maysa, dua, talo. Ala, agmulagat ka anak. Ha? Mami! Ay na, Ron, anak ko. Mailiw ako na yan kan ka. Mami! Ay, namiss ka, anak. Nagbayag nga inuray ko dahi siya gundaway. Namiss ka mo't, Mami. Kunak na saan ka makaawit para iti kasangay ko. Kalaat a pinalubusan nak ti boss ko, anak. Iso aday to nakaawid ak. Saan mi nga imbaga adagos ka ni dadim kan ka? Gaputa kayat ka sorpresaan. Na-surprise ka talaga, Mami. Kat kompleto tayo ita birthday. Naragsakak, Mami. Happy birthday, anak. Happy birthday, anak. Dahil 20 karagsakan na panangrambak tayo iti kasangay mo. Ta kompleto tayo amin. Happy birthday, Ron. Napalubusan nga rod ang nakaawid, kalpasan tinabayag mo't basit a panawan manang Emmy. Kasta unay aragsak ti asawak, nang runa ti anak mi, gapo iti kalaat a panagawid ko. Para ngamin kanyak manang, awanan ti umasping iti kinaragsak mi, no kasjay nga agdadan na kami asang kapamilya, tunggal adda okasyon. Amok nga ado apadak nga OFW ti sanda anakaden na ti pamilyada iti agdudu mga okasyon. Ngam saan tayo agdanag, tadumteng lata ti gundaway, amapatgan ti tarigagay tayo amin. Agserbi ko madaytoy nga inspirasyon kadagiti padak nga OFW nga agsaksakripisyo amayadayo iti pamilyada tapno maipaayan laeng iti nasaliwanwan a biag dagiti imbati da ditoy Pilipinas. Uray katukad daytoy tinapalalo nga iliw ken sakripisyo da. Sulitan tayo ti oras a makaden na tayo ti pamilya tayo. Ta saan nga amin akas kada tayo, kat kanayon a maikan iti gundaway, a makaden na dati pamilyada, tunggal adda maangay nga okasyon. Daytoy ti padas ko manang, to'y pagayam mo, Josie. Pagayam a Josie, maawatak tiriknam. Kataklunak akabayatan nga ikan mi iti biyag ti surat mo, napalalo ti pan nakatignay ti riknak, gapu kadagiti eksena alinaon ti surat mo. Ngam pakaragsakak latamet, tanaikan kay ti gundaway anagawid, tapno makadennam ti agamam, iti selebrasyon ti kasangay ti anakyo. Sapay kuma tagtalinaed anatibker ti bigkatyo asang kapamilya. Alakastan pagayam ko, katagyaman na kiti panangibinglay mo iti padas mo, dito'y programa tayo. Dagiti tugo, iti dana, tibiyag. Naimbag nga orasyo amin gagayem. Ti pakasaritaan nga intay ikan biyag ita, kat naadaw iti padas nga impatulod ti pagayam, anagpailingad itinagan a Julia, adinan inlanad ti address na. Kastoy man ti kunana.
Dear Manang Emmy, naimbag nga orasyo amin amang bukbukal iti daytoy a YouTube channel. Ilingad naklaangan itinagan a Julia ngam dispensaram tadyakon ilanad ti address ko. Adamot padas ko manang akayat kumat nga ibinglay kadagiti padak adumdumngeg. Kat sapay la kuma ta makaibati iti adal kadagiti padak amang tartarabay iti YouTube channel yo. Nukas pangarigan ta mapagasatan ama idrama. Ulila akon iti inamanang kat tilaangan amak tinangisakad iti panagadal ko ken iti panagbiag mi. Rugyak man nga rod ti agsalaysay, Manang Emmy. Pasensyakan anak, dahito lang ti sidata ita. Anya kayo lakit din ay tatang. Ti importante, makapangantayo ita. Ay, maladingitan lang amin anak ko. Kanayon lata na sardinas ti kabaalak agatang na si daunta. Saan aparikot day tatang? Ti importante, agkadwata, aglanglang taamangan. Dayta tinapatag. Una, kanayon mo tin nakasta ti sidsidaun ta anak ko. Di ka pa'y pulos may dasaran mo tin itinaimas ama sida. Di kay kadagdanag tatang. Amok mat nagtrabaho kayo. Tapno maisakad yo ti panagbiag tayo. Nangruna ti panagadal ko. Ay, talagang amin anarigat ita ti bihag anak. Oray ti trabaho ka. Nakapsuto na pagbirukan. Pararamidak ti amin. Tapno may saganak ti masakbayam. Isong ay gagad ko tagtrabaho. Amo ka marigrigatan tayo itatatang. Mas importante kanyak ti adda kayo akanayon iti sibay ko. Adda kayo nga agsaksakripisyo para kanya. Julia, anak. Kabailan tayo daytoy tatang. Tinapatag, nasalunat tayo. Dakon. Sige anak ko, agmerienda ka pa lang iti biskwit dita. Da kayo ngay tatang? Nagmerienda kayo ka din? Okay aklang anak. Medyo adot ti trabaho ita iti sapatusan. Adot agpapaarami dita iti sapatos tani. Dandani manan ti pa nagsisarag. Nasayat nga rod no kasta tatang. Hay, agyaman na kiti Diyos. Taado pa'y laang ti agtalak iti arami Diyo. Oray kaskasano anak, at dapay mutlaang dagiti sukik. Amom Julia, nataduma, mapampanunot ko. Talaga dandani saan nga umanay ti mabirberokak para kadata. Okay laang day tatang. Amo ka saan analaka ti trabaho yo. Kabailan tayo daytoy. Agyaman nagtaman nakawat ka anak ko. Sana bale. Diyak mapukpukawad itinamnama apo mintas tumot lang ti kabibiyagta. Siyempre tatang, katgapo day ta iti tulong ti namarswa. Agbalin tumot lang ananam ay ti panagbiag tayo. Amom anak, day ta ti pagbilibakken ka. Napigsa ti fighting spirit mo. Oray ka sa no arigat, madairan ta, gapo iti kasta akababalin mo. Masapol amayanay ko to'y balon ko para iti break time. Ganti pagpletek inton madamdama. Oh, Julia. Apen na ka nung ti pampanunutam. O may kan, mapantan iti kantin. Dandanin malpas si break time. Sige laang Ruben. Medyo agim impedak namin ita. Anya kalakit din aya Julia. O may kakit din. Ilibre ka iti kantin. Ha? Talaga?
Di kag danag. Okay aklaang. Sana masapol nga aramidam dayta. Seryoso ak, Julia. Amok nga gimimpad ka ita. Isang oras tulungan ka. Librek da ito yan. Tapno, makaimpad ka. Amom, Ruben, napalalo ti kinaimbag mo. Agyaman na ka talaga kan ka, ha? Awan na nyaman na, Julia. Umay kakit din. Mapantan na di kantin. Agpili kay Jay. Nanya ti kayat makanan. Sige man langan. Ay, agyaman nak mo na na. Nagsingpot ka talaga. Ay, wan gayam. Awan ka di ti sukat dagiti ngar aramidam. Ha? Anya ka matin, Julia? Sanak nga agoffer nga ilibri ka. Amang namnama ak iti kasukat na. Agyaman na karod no kasta, Ruben. Ay na, nagadumot tanti ipaaramid yung sapatos, ma'am. Agyaman ako una iti pa nagtalak yung kanya. Ado at talaga, tapno at da reserba dagiti apo, kinton pa nagsasarak. Nasaysaya at hindi sigurado, sapay pa nagtutudo manan. Huwag nga rod, ma'am. Nasaya at daytaan na panunot yo. Anya nga iti kayat yung adisenyo ti sapatos sa paaramid yo. Kaya't ko kumadyay nalagda, ngam nalagan nga usaran dagiti ubeng. Makaamo ka no anya ti aramidam a disenyo. Basta naitad ko kan dagiti size nga aramidam. O sige, nalakalang dayta, ma'am. At dagiti nalagda ang materyales sa mabalin tayong aramaten. Ken adamot dagiti nagduduma a disenyo ang mabalin nyo a pagpilyan para iti maaramid a sapatos dagiti apu ko yo. Manungay mo ti presyo ti may sa apares. Depende dayta iti disenyo ang mapili yo, ma'am. Ken iti materyales nga aramaten tayo. Ang di kay agdanag, taykan kayo iti special price para iti kada sapatos a paaramid yo. Ay na, sige man nga rod Manuel. Basta aramidom doon niya tinasayaat para kadagiti apukok. Amumat anapatag daunay kanyak. Amok dayta, ma'am. Kat sigurado ang napintas kan dekalidad ti sapatos nga aramidak para kadakwada. Kat ulitek tagyaman kada kayo, gapu iti panagtalekyo kanyak. Sapatero ni tatang ko manang Emmy. Katgapo tanasapa ak ana ulila iti ina, ison titimmakder kas ama ken inak. Basi ti sweldo ni tatang, kat no maminsan, di pa'y umanay a para iti pagkasapulan mi iti inaldaw. Iso asyak, agar arami dakmet iti pamuspusan tapno makaimpedak, kat matulungak ti amak. Naimbaglakek din taadda dagiti nasisingpet a kaadalak apasaray mangilibre kanyak. Ket ti amakmet saan nga agsarsarday a mangipampamuspusan iti amin para iti inaldaw a panagbiag mi. Nay anak, adda kamat gaya man dito'y balay. Wan tatang, itaypay. Sa dino ka di tinagapon nyo? Nagapwa ka di balay daan tim Alordes. Napanak man bimulod iti pagbayad ta iti kuryente. Ah, kasta ka di tatang. Wan Julia, agdyo nga minan tay bil tayo iti kuryente. Sapay di pa inala tay may sa kliyente ti impaaramid na kanya ka sapatos.
Sana bali tatang, umay nang tumot laalaan dayta. Sa bagay mo't kit di anak ko. Tapno mabayadak mo't laadagos sinabulod ko kung Antim Alordes. Ala, mabit lang tagidasara kung tamangantan. Tapno makainan nakamutan tan eh. Masabakan tumanin na mapanag-eskwela inton bigat. Madamdaman ton tatang, jak pay mo't mabisin. Kan masapul ang mairing Pasko ti aramidak. Sige nga Rod. Basta di mo liwayan ti mga nasakbay nga ginanaka. Inaklag sukat. Sige lang tatang, saan da kapag danagan? Mangan ka na makariknaka iti bisin anak ko, ah? Sana rumbang aglangan ka amangan. Wan tatang, lepas lang ter aramidak. Malangarod anak ko. Makaamu ka pa'y laditaw eh. Kasano nga tayo matulungak ni tatang para itinal daw a pagkasapulan mi. Amo kasaan nga umdas ti matmatgadan na. Iso ang masapol nga agarami dakiti pamuspusan. Tapno makatulong akan kuana. Ay nga ta. Kaslam mo ko na. Padasag man ti agla ko iti tinapay iti pagadalan. Juan, padasag ti agangkat iti tinapay iti amamok a panaderya. Sakon to ilako iti pagadalan. Julia, anya di taimat mo? Tinapay Ruben, padasak man ti aglako dito'y pagadalan. Tapno adda extra income. Wow! Mayat ah! Ang maguray ka man. Apay akilata na panunot mo taglako iti tinapay diti pagadalan. Amo mati sitwasyon mi kani tatang ko. Makamkamtod kami. Iso na panunot ko ti aglako iti tinapay. Tapno adda extra income mi. Unyag paisan niya. Narigat na talaga ti kasasadyo ita kan ni tatang mo. Nang runa kat isulang ti mga isaksaka diti amin. Apay nga minadi kagkid daw iti tulong kadag iti kakabagyan yo. Ruben, jak kayat ti agbalin apadagsan kadakwada. Jak kayat ti mangnamnama iti tulong da. Kayat ko asya ka mismo ti mangipamuspusan iti amin. Bili baka talaga kang ka. Uray na rigat day ta. Suportaran ka. Tulungan ka aglako iti tinapay. Agyaman na Ruben ah. Dakkel at tulong kanyak dayta. Jak ni namnama akastoy kakasuportib kanyak. Agayem ta Julia. Kataramidak ti amin. Tapno matulungan ka ang makalungaw. Tulungan kay tinapanunot mong extra income. Sapay la kumaharod. Taado ti malakwan ta Ruben. Sapay la kuma. Nay, Julia, itaman pa'y anak ko. Naladaw ka, nag-awid ah. Nasipngatan kan. Wan nga rod tatang. Impaybus ko pa'y ngamin dagijay lako. Ha? Anya tagila ko ngay bagbagam. Tinapay tatang. Ha? Nakapanunot akiti wagas. Tapno uray kaskasano. Makatulong akada kayo. Anak, hamangan mo't na marigatan ka iti dayta na strict mo. Amo ka narigat. Kaya't ko ti makatulong tatang. Ngam saan mo tanas kan nga aramidom dayta Julia. Taadamot trabaho. Ti kayat ko kat maipamaysam ti panagadal mo. Di yung pagdanagan ti panagadal ko tatang. Basta, kayat ko matiag trabaho. Tapno makatulong akada kayo. Tapno saan kayo marigatan unay? Amo ka na patag ti panagadal. Kaya't ko mati makasuro iti sa bali abanag. Anak, ubing ka unay. Tapno maadaan ka iti kasta responsibilidad. Agadal ka kida na imbag.
Kat bay anak nga agtrabaho para kadata. Amok nga ubingak pay tatang. Ngam talaga nga rod akayat ko ti makatulong. Kat amo ka saan ko amarami dayto nga agmay maysa. Iso nga rod nga agtintinulong tayo. Napatagtara paap mo anak ko. Ngam napatpatag kanyak anaragsak ka. Kan adayo ka iti paggad. Iso adi mo ko maipilit dayta anak ko. Promise. Okay ak tatang. Didak pagtanagan. Talaga akayat ko ti makatulong kada kayo. Julia, kaslado ti ilako tayo ta. Nasapa ak nga rod anapan nagangkat iti ilakok itay. Tapno makaaduta ita. Nang runak at adumot dagiti kaadalan ta, amayat agumatang kadagiti ilaklako ta at tinapay. Nalabas ka, Julia. Naggagat ka talaga. Ngam sigurado asaan na kompleto ti turog mo. Ngamin, kung naman nasapa ka nagangkat iti ilako matinapay. Di ka mababalaw. Gaputakas ko namon. Kaya't matulungan ni tatang mo. Pudno dayta Ruben. Basit laang a sakripisyo daytoy. Tapno matulungak ni tatang ko. Amom, maragsakan na ka makakitkita iti kinagagat mo para iti amam. Kat agyaman nakmatkan ka Ruben. No saan aga po iti tulong mo? Nalabit? Diyak ka baulan nga agmaymay sa daytoy. Awan tirong nga pagyamanam, Julia. Takasitin ako nakon. Agayim ta. Rumbang lang nga rin nagtinulong ta. Ruben, Tababay ni tikas tangar aramiden ta. Siguradong agbalin anayas ti amin. Malang rodan. Sumbruktan dita universidad. naglako iti tinapay kadagiti kaadalak, tinapanunot ko apamuspusan. Tapno matulungak ti amak, amang isakad, iti panagbiag mi iti inaldaw, manang Emmy. Ididamo, talaga asaan akayat ni tatang tinapanunot ko nga aramiden. Ngam impilit ko, agingga iti imanugot matlaan. Dakkel mo tapagyamanak, taadda ni Ruben agayam ko at tumultulong kanya, nga aglako iti tinapay ijay pagadalan. Uray tinapay laang ti ilaklakok, dakkel at tulong kada kami iti amak, ti matmatgadak, para iti inaldaw apag kasapulan mi. Agingga idi umadanin ti panagturpos ko iti kolehyo. Kumusta mo ti panaglakom, anak ko? Diyak unay nakalako itatatang. Nagadungamin ti rumbang ama iring pas iti pagadalan, tadandanin ti graduation mi. Sana bali. Oray no di ka nakalako iti adu itakas iti nakunam, Julia. Okay lang. Ngamin, masapul ngay prioridad mo ti panagadal mo. Amo ka nariga ti sitwasyon ta. Kapatgan ti edukasyon mo, anak ko. Wan tatang, talaga kayat ko ti makatulong. Ngam, masapul nga una itadagi ti masapul ama iring pas iti pagadalan. Rumbang laeng, Julia. Di mo ba ibaan ti panagadal mo? Taday talang ti mabalin ko ang maipatawid kan ka. Asa na maala ti asino man. Maawatak tatang. Diyak kaya't nagbalin atubang iti panagadal mo ti kastangar aramidam.
Di ba naglaklakom iti tinapay iti universidad? Diyak kahit nga agbalin na padagsan kan kadayta. Dahito iti tandaanam. No makalpas ka iti panagadal mo, matunoy mo to dagiti arapa mo iti biyag. Kad maiyaon mo to ti bagim iti rigat. Agyaman nagtatang. Ngamin, amok nga da kayo akanayon ang nakasuporta kanyak. Anyaman ti tartari gagayak iti biyag. Agtinulong ta anak ko. Basta aramidam ti rumbeng para iti panagadal mo. Adda na pintas adamag. Anya day ta anak ko. Inton umay a Domingon ti graduation mi. Ket siyak ti salutatoryan iti klase mi. Anya? Agpaiso anak? Ne, agasam ngay day ta. Tultulungan nak lang arudan amanggad ngam kinabaulam pa'y agbalin a salutatoryan. Jakmat ni namnama tatang. Katagyaman nak iti suportayo kanyak Kastamot ka ni Ruben. Iso ti may saan nagbalin nga inspirasyon ko. Iso ti may saan ang patibkar iti pakinakam ko. Ay na talaga amaragsakan anak ko. At dati mawidam. Nakasingsingpat ka nga ubing. Katsyak ti saksi iti amin a sakripisyum anak ko. Iti panagadal mo man, wano iti panagtrabahom. Kat ita, adtuyan ti bunga ti sakripisyum anak ko. Agturpos kan iti kursom. Da kayo tinagbalin nga inspirasyon ko tatang. Kayat ko ngamin ama ipanakkaldak nga anak yo. Kat sobra-sobran ti baligim anak ko. Babae ni ti kasta makit kita. Mamati ak nga adayon to ti magteng mo. Kat uray anyan to pa'y akita ti panubok ti dumtengken ka. Amok amabaulam to ti amin anak. Ikagumaka pagbaligyan dagita panubok tatang. Saan lang asyak ti mangipampanakkelken ka anak ko. Ultimo dagiti kakabagyan tayo. Tati ko nada. Kinabaalam ka no ti amin adi ka man ladimawat iti oray basit at tulong kadakwada. Iso nga inton graduation ko tatang. Kayat ko ada kayon to ti kadwak amangala iti award ko. Rumpong laeng. Agapo sa klakit din no sana siya ti kadobe ti intablado. Katamo anak. Excited akon adumteng ti panagturpos mo. Julia, kumusta trik na mita? Taumadanin ti graduation tayo. Ay, kasta unay aragsak ko Ruben. Iti panaglabas ti tawon, kabayatan ti panagadal tayo. Nariknak dagiti panubok adimtang kada kami kanitatang. Ngam, napagbaligyan mi ti amin. Babaan iti panagtinulong mi. Kan, dagiti tulong dagiti kasken kaanasingad apagayam ko. Julia, Naskan nga agbalin tayo anatibkar. Kan buyugan tayo iti gagat kan sakripisyo. Tapno matunoy tayo dagiti arapaap tayo iti biyag. Saan tayo arumbang asumuko gapo iti kinarigat. pudno day tangayong bagam Julia. Kat may sakang ehemplo. Taga po ka dagiti sakripisyom. Dandanin maragpat mo dagiti arapaap mo. Kaya't kamot apagyamanan. Gapo iti impakitam asuportam kanyak Ruben. May saka na pudno agayam. Agyamanak, tanagbalin ka aparte iti panakigasang-gasat ko. Amumot ni aramidag ti amin para ken ka. Takas tati kinapatag mo kanyak. Suportaran kay ti amin na kayat mong aramidan. Amok nga agayam tasipod pay. Ngam,
Saan nga ta sobra-sobra matan ti kasta nga aramidam? Saan, Julia? Basta para kan ka. Nakasagana ka mga ramid iti amin. Kat panagkunak. Panahon mo't siguron. Tapno maamuam no apay. Napatig ka kanyak, Julia. Saan lang nga kasgayam. No di kat nalablabas pa'y. Ha? Anya ti kayat mo asawan, Ruben? Ay ayatan ka, Julia. Nabayagan. Manipod pa idi. Andan na isang sangayan ariknak para kan ka. Agpaiso? Iso matlagayam. No kasta, sa anak nga rod ang nagbidot iti panangipagarop. Ngam saan ka nga apuraan, Julia? Nakasaganak nga aguray. No kasta tikayat mo. Uray ka sa no kabayag. Tinapatag kanyak. Di na kumaparita ng mga ramid ka dagiti sigud nga aramidak para kan ka. Talaga nagsaya at kaatao, Ruben. Iso asaan ka narigat nga ayatan. Kinapudno na. Adamotan marikrik nakparakan ka. Ha? Napatag kamot unayan kanyak, Ruben. No kasta. Ay ayatan nakmat, Julia. Wen, Ruben. Ay ayatan kamat. Unay-unay. Laawan ka iti panagbaligim, anak ko. Agyaman tatang. Amok, nagregatam ti amin tapno makaturpos ka. Saksiak ka dagiti sakripisyum, Julia, anak. Uray da kayo, tatang. Sobra-sobra ti sakripisyo yo, tapno maisaka jo ti panagadal ko. Kastamot tan ti panagbiag tayo. Iso nga agyaman ak unay, tatang. Obligasyon ko day takas amam, anak ko. Iso asan arumba nga pagyamanan, nak. Kaya't kunto kumamot ngayam amo kada kayo ni Ruben, tatang. Di ngay nasingad agayam ko, manipod pa idi. Di kanayon amang tulong kanya kiti panaglaklakok. Kan, nagbalin nga inspirasyon ko. Ay katuwan na, anak ko. Kaya't kumutin amam amo day ta Ruben agayam mo. Amo kadakkel mo tinaitulong na kan ka. Wan, tatang. Kadwak ni Ruben iti day ti apa nagbaligik. Kaya't ko nga ibaga kada kayo. Ani Ruben, kat saan laangan agayam para kanyak. Agayan ayat kamin, tatang. Anya? Sandak ko makagura, tatang. Nagturpusak mo dun saan ka di? Anak. Saan ka akagura? Apay kit dinaguraan ka. Naklataklaan. Sigurado ka ka din kan kuana. Kinapudno na, tatang. Kunakno gayem laang at talaga ti pangibilbilangan na kanyak. Saan mat gayam? Sa bagay, no panunutan anaimbag, nakadkadlaw, anak ko. Naitalagan pa ng tultulong na ka. At dalakid di kaya't asawan da ita. Wan nga rod, tatang. Kasta unay aragsak na, idi inaklon ko ti ayat na. Ita, mangrugi ka manan iti sabali nga agpang tibiyag mo, taadan kaayan ayat mo, anak ko. Ang amok akabaila matimbangan ti amin.
Ket amok nga adayo pa iti magteg mo. Ket itapay laeng ibagakon ken ka. Ipateg mo ni Ruben akas met iti panang taripato ken panang ipateg na ken ka. Wan tatang, kat sapay ko ma, takanayon da kami at tarabayan. Siyempre adak lang ditoy. Ket mamati ka mapagbaligyam ti amin nga aramidem. Agyaman na, tatang. Iti tarigagay ko ang makaturpos iti panagadal manang Emmy, nasursurok at ibaligi kat saan laeng a resulta ti kinaintelihente no saan kat abunga ti gaget ken panagsakripisyo. Iti tunggal rabii apan naturog ko ken panagriing ko iti agsapa, marikriknak nga agturunga kon iti dalan ti baligi. Ngam ti baligi kat saan ko anaragpat nga agmaymaysa. Ti panagsakripisyo kat naaddaan iti pateg, babaan iti tulong datatang ken ni Ruben akaayan ayat ko. Kadag iti padak nga agdengdengeg, sapay la kuma, tama ibiyagyo ti palimad ti baligi, tapno magunodyo tinasamit abunga daytoy. Dayta kat babaan iti kinagagat, panagsakripisyo, ken panagayat iti kinatao. Sapay ko mamanang tanakaibati iti inspirasyon ti padas ko. To'y pagayam mo, Julia. Julia, pagayam ko, bilibak iti padas mo, kandag iti napasaram, sakbay anagunod mo ti baligi anan nanamom itan. Agasem, nabalansem ti panagadal mo, ken ti panang tulong mo iti amam, tapno maisakadyo ti panagbiagyo. Impakitam ababaan iti gaget ken panagsakripisyo, kabailam agunudan ti anyaman atar tarigagayam iti biag. Sapay kuma tamataginayon ti pannakagunod mo kadagiti tartarigagayam iti biag. Ket kablaawan kayo ken ni Ruben Anobium, tanagbalin anabaligi ti panagtintinulong yo adwa. Alakastan pagayam ko, katagyamanak iti panangibinglay mo iti padas mo, iti programa tayo. Dagiti tugo, iti dana, tibiyag. Naimbag nga orasyo amin gagayem, ti pakasaritaan nga intay kan biag ita, kat naadaw iti padas nga impatulod ti pagayam, anag pailingad itinagan a Jackie, ngam dinan inlanad ti address na. Kastoy man ti kunana. Dear Manang Emmy, naimbag nga orasyo amin amang bukbukal iti daytoy a YouTube channel. Ilingad naklaangan itinagan a Jackie Manang. Kat itapay laeng, agkidkidawa kon iti dispensa, gapo iti jak panangilanad iti address ko. May saak akamang ti LGBT, kat saan ko nga ibainday ta. May saak matlaeng kadagiti naayat amang tartarabay kadagiti uploads yo. Naawis matiriknak amang ipatulod iti padas ko ajak tupulos malipatan. Kat sapay la kuma, tamakaibati iti adal kadagiti padak adumdumngeg. Ada nagbalin agayam ko manang, kat nagbalinan apaset ti biyag ko. Iso nga aging gaita, jakpay la malipatan. Ipalubos mo man nga rod manang, arugyak ti agsalaysay.
Eman, kaano nga iti sumaro na alaban mo? Indon sumaro na Domingo. Iso dire-diretso ti training ko, Jackie. Ha? Anya ti ko na, Eman? Ada ka di madingay bagak? Inawagan na ka di ti Jackie? Saan ka di nga imbagak mo't kan ka? Awagan na klangan iti Jake. Sana Jackie. Anya ka mo't ton, Eman. Namin anon nga imbagak kan ka dayta. Gaya man niya. Pasensya kan, Jackie. Ni, inulit naman nun. Jake ko naman. Sorry. Jake Gayam. Pasensya kan, Jake. Kasta, tiyak kaya ton ang mangigan pa iday tangawag mo kanya ka. Laglagi pom. Jake, tinagan ko. Wen, Jake. Wen Gayam, lalaingam di sumaro na laban mo ha. Agbuya kat no mangabak ka, ilibre kanto iti merienda. Wow, ayos Di kagdanag, Jake. Lalaingag. Iso nga isagana mo day ta merienda nga ibagbagam. Naglastog ka talaga. Oy, saan nakalastog? Confident aklangan niya. Husto day ta nga imbagam. Kasta ti maiparbong ang mindset mo. Basta lalaingam, Eman. Eman, di mo itulok amasit gan na kaday ta kalaban mo. Uwan gagpaiso, Eman. Isa ganam di counter mo, Eman. Counter! Uwan, sige, Eman. Di mo'y kaniditsyon sa dito kalaban mo. Laban, Eman. Counter attack, Eman. Sige! Coach, masuro na kiti style na. Di kagpaabak, Eman. Agtalag ka iti kabalam kan iti training tayo. Uwan gagpaiso, Eman. Agkalog kay ti kabaalam. Saan ka ngagpapaabak? Kabaalam nga abakan day ta. Wan, Eman. Husto ni Jake. Kabaalam day ka. Kaslang marigata na, coach. Agresibo lang na iti kalaban ko. Ay na, kabaalam day ta, Eman. Di ka agdwa-dwa. Dumngag ka kan ni Jackie, Eman. Kabaalam day ta. Agtalag kag iti kabaalam. Agtalag kami kan ka. Iso arumbang lang agtalag kamot iti bagim tapno magunod mo. Tibalige! Naglaing ka talaga, Eman. Napatumbam di kalaban. Siyempre, Jake. Insagana ka talaga day di alaban niya. Grabe, nagdakkel ti improvement mo, Eman. Jay counter mo, talagang effective. Agyaman nak, Jake, ha? Dakila tulong dagiti tips ko ni coach. Amo matada kayo adwa kan ni coach ti inspirasyon ko iti panakibakbaksing ko. Deserve mo day ta, Eman. Dakkel at tulong di pa nag-focus mo iti training mo. Iso na nga bak kay ti laban mo ita. Agyaman nak, Jake. Bilibak iti determinasyon mo, Eman. Hangam amom ka di. Itay madama ti laban. Nang runa itay nariknak alapig samad ti kalaban ko. Pinanunot kayo lang adwa kan ni coach nga day ti babatilona. Kaday jay, pimig sa ti pakinakim ko alumaban. Aging ka na nga bakak. Amumot nga da kami lang dito'y parakin ka, Eman. Agyaman na kada kayo ko ni coach. No saan nagapo kada kayo? Nalapit adyak na nga bak. Amumot atim tayo. Agtitinulong tayo. Iso di kagdanag. At adda nalalaing kadagiti sa marsarnupay alaban ko. Agpaiso day ta, pare. Padaanam. Adupay ti laban mo adumteng. Masapula ka na yun tayo nakasagana. Anyangay. Di mo tadautang ko ken ka merienda. Gaputan na habak ka. Ni, huwag nagpaiso niya.
Oh, mapanta na. Adamot burger di ta kanto sana ya. Wen, mabalinin day jay. Basta adda palamig na. Kumusta mo't tilaban itay ni Eman, Jackie? Okay mo't nanang. Nangabak nga rod ni Eman. Agpaisaw. Hay, nagsayatan ngay. Anyaya ti sikreto na. Kasano ang nangabak. Sobrang hindi kinagagat kan dedikasyon na iti training na nanang. Talaga determinado ang mga bak. Kan agbalin ang nalaing abuksingero. Ay, naimbag ma, tada nagmamaayan amin abannog kan sakripisyo na. Kasanungay, anatulungam jagayam mo, anak ko. Suporta lang nanang. Kanayon ko akaduano da training na. Kan siyempre, adda ni coach sa kanayon ang mga lalay kan kwa na. Ay, nasaya at mo't anak ko. Dakal abanag, jay adda dagiti tao amang tultulong kan kwa na. Amom ka day, nga adu dagiti nasdaaw iti kinalaingan ni Eman nga agbokseng. Lumatlatakan ni Eman. Wan nga rod nanang, amok day ta. Ngam ni Eman, nagtalinaad anak kong baba. Saan ang nagbaliw apulos? Simple nga minatao ni Eman. Kan nakafocus at talaga iti tartari gagayan na iti biyag. Nasaya at day ta anak ko. Sapay kumata agbalin nga inspirasyon iti kaadwan. Nagruna dagiti agtartarigagay nga agbalin analatak abuksingero. Ay, makaparagsak mo tinagbalin ang tigayem mo, anak ko. Wala nang, kat ipanpanakil ko talaga tigayem ko. Ala, mangan kang arudan, taagin anak man biit. Nabanugak ang nagdalos diti balay. Sige nanang, agyamanak. Ay, idalimanak monton tinagapwa, maapaman amalpas ka amangan anak ko. Aginanakan tumutan, tadapay sarat mo inton bigat. Wan nanang, siya kunti makamu ditoy. Ingkay aginanan tanay, rabi mo ton. Biliba ka talaga ka ni Eman agayam ko, manang Emmy. Manipod idinang rugian nagboxing, makitan ti kinagagat kan panagayat na iti sport asinarek na. Kaubingak ni Eman, kat manipod idi, nagbalin kamin anasinged iti tunggal maysa. Iso akanayon ang nakasuporta akan kuana, anyaman ti tartarigagayan na iti biyag. Ulilan adamang ni Eman, iso ada kamin kaninanang kanti coach na tinagbalinan a pamilyana. Dayta timay sa arason, no apay akanayon a nakasuporta kami kan kuana. Anya nga Eman, kumusta ti training mo ita? Kasla na banbanog ka unay ah. Talaga nga niya ikagkagumaan mo ni coach tag training ita. Gaputa, napigsa ka no ti sumaro na makalaban ko. Anya? Ada gusto maruno alaban mo? Talaga mo ta. Agad, anya nga iti plano yung kan ni coach iti pa nag-training mo? Masapol ka no nga i-adjust mi di strategy ti laban ko. At dadag iti baro technique sa kayat na nga inayon iti game plan mi.
Wow! Astig! Exciting data ah. Kahit anyangay ka no dagiti techniques. Kaya ni coach nga ag-focus sa kiti footworks ko. Ken si putak ti garaw ti kalaban. Tiket na. Agbalinak nga unpredictable iti rabaw ti ring. Ayos! Ngam, intense at talaga data. Ngam, amok. Kun amo ni coach akabaulam data eman. Dakkel ti pa nagtalukmikan ka. Thank you, Jake. Nagdakkel at tulong ti support tayo kanyak ni coach. Adda kami lang dito'y para kan ka eman. No, da masapul mo at tulong. Di ka bumdeng amang ibaga kada kami. One Jake, among kada may saka nga inspirasyon ko. Ngamin, kanayon ka kadwa kadagiti trainings ko. Tapno, mapaksat kun to ti kalaban. Amumot at timtayusan ka di. Amok data Jake. Iso nga ikagumaak ti mga abak iti sumaro na laban ko. Para kada tayo ti magunod ko baligi. Kasta, laban na laban. Oray anya ti mapasamak. Adda kami lang dito'y eman. Anyay, agmeryendata manan kalpasan ti training mo. Wala Jake. Orayin nak. Amam Jake, adaman pa nagdanag ko iti sumaro na laban ko. Awan pa nga minapulos ti abak ti makalaban ko. Anya kamutan eman. Sikapay. Aman Jake, pwera ngaw. Talaga ka noon nalaing kan awan pa kawanin na itiring ti sumaro na makalaban ko. Iso akas na marigata na kamampanunot. No kasan nung abakag to ti kalaban ko. Awan ti rumbang nga pagbut ngam eman. Ipakitam kan kwa na rumbang nga iso ti agbutang kan ka. Kabaulam dayta. Diyan ka mo Jake. Sa balit agparparig na kanya kati sumaro na laban ko. Kaslag kurang pa iti training ko. Tapno abakag ko mati kalaban. Eman, amo mino niya ti kabaulam. Amo mino kasano ti kinapigsam. Ti determinasyon mo. Kano kasano nga ipapay mo amin na kabaulam iti tunggal laban mo. Agyaman na kiti panagtalag kan support tayo kanyak Jake. Kasla, ma-pressure ak ngamin. Pressured ka man wano saan. Amo nga ipaay mo amin na kabaulam iti dayta laban mo eman. No daman pa nagdanag mo. Normal lang dayta. Di mo itulok a kontrolan na katibutang mo. Aramatom dayta. Tapno nakarkarong agbalin ka na tibker. Wan Jake, sana bale. Tamok nga da kayo lang di tamang suporta kanyak. Kan kang runaan na. Amo ka din nakbaybayan ti Diyos. Tulungan nak. Tapno, may sagana ka na yung bagday ito alaban ko. Kabaalam dayta eman. Panunutom at challenge dayta kan ka. Kan ititim tayo. Saan laang apara kan ka ti baligim. No di kat para ititim tayo. Pudno day tanging bagam Jake. Isong ay sagana kiti gusto ti laban ko. Masapul nga agtalagak iti kabailak. Kasta, laban lang alaban, eman. Day, apay nga itakala ang asumangpot anak ko. Kinaduak nga ni Eman ang nag-training nanang. Ay talaga akalayon kayo nga agkadkadwa. Saan kayo nga agsinsina, Apolos? Wan nanang, naragsakak nga namang supsuporta ka ni Eman. Napatag titunggal training kan laban na para kada kami. Ay sa bagay, maawatak ba't di anak ko. Sipod pa'y talaga kasta kayon ka ni Eman. Oray idi saan na pa'y anasumok ti panagbukseng. Talaga anasingad kayon iti tunggal maysa.
Ay, no saan ko lang nga mo alakyan ka. Mga no panunutak pa yan, nga adda pa nagayat mo ka ni Eman. Ha? Ninanang mo't, tila'y bagbagano. Agpay sumat anak ko. Makit kita, kan marikrik nak nga may no kasano kapatagkan ka ni Eman. Awan ti imposible anak ko. Si kalaang ti makamo no anya talaga ti kaririknam para kan ni Eman. Basta ti makunak, adak lang dito'y anak kasuporta kan ni Eman, nanang. Kahit kumusta ba ti training na ngay anak ko. Nakarkaro ti pa nag-focus na ita, nanang. Medyo nadagsan nga minti sa maruno alaban na. Tawan pa'y abak ti makalaban na. Mararamidan na mo ti amin na pa nag-training. Tapno maipangabak na ti sumaruno alaban na. No kasta, ada pa nagdwa-dwa na iti kabailan na anak ko. Natural lang siguro dahi tarik na nanang. Nang runak at napigsa ti sumaruno akalaban na. Ikagkagumaan na mutkit di alablabanan ti marikrik nana. Takayat na talaga ti mga bak. Sa bagay, no siya kamay sa maawatak ti marikrik nana. Ti importante, maipakita na ti kinatibkar na kan ti determinasyon na. Ipagabkan ko ana, nga uray na pigsa ti kalaban na. Kabailan na ti mga bak. Wala nang, kasta nga ron ter aramidok. Kanamo ka na pigsa ti fighting spirit ni Eman. Ay, sapay lako mga road. Ta saan ang maaw-awanan itinamnaman ni Eman, anak ko. Talaga ang makabannog. Grabe, ba't naman ti training mo ita, Eman? Siyempre mo ta, Jake. Masapol di kasi training. Tapno, may pangabak ko ti sumaruno alaban ko. Saan ka kadi ang mabanbanog? Nalabos sa mo ter aramido pa nag-training. Amok day ta. Kasapulan. Sana rumbang agliwayak. Nang runakit, napigsa ti kalaban ko. Amom, biliba ka talaga ti determinasyon mo, Eman. Para ka dagiti arapahap tayo dito, Jake. Isama sa pula pagtrabaho ka na imbag. Saan mo ko mga isakripisyo ti bagim iti kastaunay? Adamot limitasyon ti bagim. Jack mo't mabalintag kampante, Jake. Isama sa pula nagpursigiyak. Maawatan ka. Ngam ikam mo ti importansya ti limitasyon ti kabailan ti bagim. Di ka madanagan. Kabailak, Jake. Basta, laglagi pam dagiti bilin kan ka ni coach, ah? Wan, Jake. Kat na yung baglangan. Tanadaan na kiti gaya makaskin ka. No, awan ka. Diyak mo na niya ti mapasama kanyak. Agpada ta, Eman. Iso ka na yun nga daak amang supsuportakan ka. Imbukbuk ni Eman ti panawon na iti panag-training na, gaputa talaga napigsa ti sumaruno ang makalaban naman ng Emmy. Amin akabailan na kat impaay na, tapno maisaganaan na ti sumaruno alaban. Iso akas imbilang nan akapamilya, impaay mi mat amin asuportami kan kuana. Aklunak manang, adamot panagdanag ko iti daydi agundaway. Ngam iti makitkitak a determinasyon na napukaw amin a panagdwadwak.
Nagkarkararagaklaangan iti Diyos. Asapay ko mataispalan na ni Eman iti paggad, iti sumaruno alaban na. Kat awan ko matidakas a mapasamak ken kuana. Alo, coach, kasla mapukpukaw ti depensa ni Eman. Eman! Depensa! Coach, kasla marigatan ni Eman. Anya ti aramidan tayo. Eman, bumawi ka! Depensa kang counter! Saan ka? Sumuko! Coach, kasla napigsa unay ti kalaban. Anya nga ti strategy tayo. Masapol nga ang-focus ni Eman. Depensa kang control ti masapol nga aramidan na. Coach, kasla awan pigsanan ni Eman. Anya ti aramidan tayo. Eman! Panunutom ti training mo! Depensa! Coach, kasla saan na nakabala ni Eman? Alo, natumba ni Eman, coach. Diyos ko! Eman, bumangon ka! Eman! Coach, awan pa ipuot ni Eman. Huwag nga ro, Jackie. Grabe mo't ngamin di kalaban. Napartak nga gungunay. Kan nagpigsa dumanog. Saan tayo na-anticipate na jay, coach? Kung naitay ti doktor, delikado ka no ti kasasaad ni Eman. Isungag kararag tayo, Jackie. Katurayan tayo ti update ti doktor. Kasanok ka delikado, coach? Critical ti kasasaad na, Jackie. Sana mabalin ang mapukaw ni Eman, coach. Sana mabalin. Wan, Jackie. Agtalag tayo iti Diyos. Amo ka malasatan ni Eman da ito. Sabay lang pa, coach. Kasapulan tayo ni Eman. Ikararag tayo ang malasatan na dahito yan napasamak kan kwa na. Kumusta ngay ni Eman, anak ko? Nanang, Nay, apay ngay nga agsangit ka. nanang. Awanan tinamnama pa yung malasatan ni Eman tinapasamak kan kwa na. Ay, Diyos ko. Nukasta. Delikado lahat at ikasasad na, nanang. Nagsakit. Inaramid lang mat ni Eman ti amin. Tapno matunoy na dagiti arapap na itibiyag. Hanggang kastoy matan tinapasamak. Anak, awan ti asino man ang mabalin amang kwestiyon kadag iti pasamak. Dalabit, aging kalaangan dito iti bulod na abiyag. Ngamaamo ka talaga na sakit arik na ti amin, Jackie. Amuyo mat no kasano kapatag kanyak ni Eman, nanang. Diyak lang, ti maklon ti amin. Diyak mo, no kasano ak nga agbyag na mapukaw ko ni Eman. Maawatak tirik ng anak ko. Nga masapol nga aklunam. Anyaman ti mapasamak ka ni Eman. Nagsakit na ito yan napasamak, nanang. Nagsakit. Jackie,
nakasarita kong ti doktor amang tamtaming ka ni Eman. Anya ti kung na ti doktor, Coach. Talagaan nalabos tinapagtang ni Eman. Saan da ka nun amay salbar pa eh? Saan? Saan na po no day tangay magbagayo, Coach? Saan na mapukaw ni Eman? Amo ka narigat na aklonan da ito, Jackie. Talaga din rin sana kung ti doktor. Adidan ka ba lang ispalan ni Eman? Diyak kabalan na mapukaw ni Eman, Coach. Iso lang tinasingadagayam ko. Ano pa'y terapap na itibiyag? Napatagunay kanyak ni Eman, Coach. Amok da ita, Jackie. Amok no kasano ti kinasingad yu iti tungkal may sa. Tauray siya. Imbilang ko muta nakasla anak ko ni Eman. Kat saan ko muta basta maaklon da ito anak pasamak. Kapulangit arapahap na. Kasyayon tinagbanagan na. Kat da ita tinarikat nga aklonan. Masapol nga aklonan tayo, Jackie. No pa'y talaga nasakit. Diyak maaklon da ito yan na pasama, Coach. Diyak maaklon. Eman, laban lang. Kabalam da ito'y. Adak lang dito'y. Saan ka panawan? Jackie. Marik, nak. Asaan akon nga agpayag. Di mo panunutan da ita, Eman. Amo ka na pigsa ka. Amo ka na tibkar ka. Kabalam da ito'y. Jak impagaro akastoy di mapasamag. Eman, ano pa'y dagiti harap po? Ano pa'y dagiti mabalin mong aramidan? Saan na mabalin na mapukaw ka, Eman? Jak kinayat tikastoy kayat ko magkunod dagiti arapa Eman, anak kami lang dito'y. Anak dito'y. Saan ka baybayan? Saan ka ngagmaymay sa? Agyaman Jackie. Pagkada akon. Saan, Eman? Pangasip. Di ka kapagsawi, di kasta. Saan ko ba? Di ka agdalag. At akan na yun di tapusom. Huray. Eman! Eman! Hindi nagpanawan, pangasip. Hindi ka baalan. Eman!
iti pupusay ni Eman, nariknak ti kastaunay asakit ken saem manang Emmy. Napalalo ti pannakaikawak iti pupusay na. Jak ilibak manang Emmy, nupay makuna amay saak alakyan, nakariknaak iti pudpud no apanagayat para ken ni Eman, anagbalin agayem ko, sipud ubing kami. Nalukay metket di tinakam ko anang palubos ken kuana, ngem adu ti pagbababawyak manang. Kas kuma iti gundaway anapalus-pusak, idi si bibiyag paylaang tigayam ko, alimed nga inayat ko. Kang runaan namanang, isu ti gundaway akayat ko alapdan, alumaban, taamkek nga amangan no maisagmak. Ngam awanan ti maaramidak. Sapay kuma, tama kaipaay iti adal ti pakasaritaan ni Eman, kadagiti pada na abuk singero, ang nakasagana ang makigasang gasat, ken sumango iti paggad, para iti arapaapda. To'y pagayam mo, Jackie. Jackie, pagayam ko, nagkasang ti insalaysay mo apakasaritaam, mainaig iti patpatgam unay agayam mo. Imparik namat kada kami, no kasano ti pudpud no apanang ipatag, ken panang suporta iti may sa agayam. Panunutom laangan anaragsak itan ti gayam mo iti sidong tinamarswa. Kat sapay la kumata iti mabiit, mapunas moten ti sakit amarikrik nam, iti ipupusay ti patpatgen, ken ay ayatem unay agayam mo. Alakastan pagayam ko, kat agyamanak iti panangibinglay mo iti padas mo, iti programa tayo. Dagiti tugo, iti dana, tibiyag. Mapunas dito'y lagi dagiti naglabas asaan kan panubo liday kan ragsa isu